Паян Шупашкарти 48-мӗш вӑтам шкулта пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ иртрӗ. Анчах унта шкул пӗтерекенсем мар, депутатсемпе хулари чиновниксем пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. 48-мӗш шкулта паян иртенпех лӑпкӑ мар. Экзамена килекенсем шкул ачисенчен те ытларах пӑлханаҫҫӗ-тӗр. Шкул пӗтернӗренпе чылай ҫул иртнипе ҫыхӑннӑ ку. Администраци ӗҫченӗсем, хула канашӗн депутачӗсем, блогерсем вырӑс литературине мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме килнӗ. Вӗсемпе пӗрле саккӑрмӗш класра вӗренекенсем те парта хушшине ларчӗҫ. Чӑн-чӑн экзаменри пекех ҫирӗп йӗрке пулчӗ кунта. Класа кӗрекенсене пурне те металл шыравӗн аппарачӗ витӗр кӑларчӗҫ. Кӗсьере нимӗн те выртмалла мар. Стена ҫинче ик енчен те сӑнав камерисене вырнаҫтарнӑ. Сӗтел ҫинче хура тӗслӗ гель ручкӑпа паспорт кӑна выртма пултараҫҫӗ. Экзамен тытмалли хутаҫа ятарлӑ инспекторсем илсе килчӗҫ. Ӑна пурин умӗнче уҫрӗҫ те конвертсене валеҫрӗҫ. Конвертра регистраци тата заданисен бланкӗсем. Харпӑр хӑйӗн ятне, должноҫне ҫырсан пухӑннисем вырӑс литературипе экзамен тытрӗҫ. Заданисем ҫулла иртекен экзаменринчен кӑшт уйрӑлса тӑраҫҫӗ паллах. Вӗсем епле пулассине кӑтартма юрамасть. Ҫак акцие ППЭ епле пынине, унӑн ҫитменлӗхӗсемпе лайӑх енӗсене палӑртма ирттереҫҫӗ. Мероприяти пӗтӗмлетӗвӗсем хыҫҫӑн пирӗн чиновниксемпе халӑх суйлавҫисем вырӑс литературине епле пӗлнине те курӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.